အောင်ဟာမြမစားတောက်ကုန်ကုမ္ပဏီတစ်ခုရဲ့ Production Development Head တယောက်ဖြစ်ပြီးအိန္ဒိယနိုင်ငံများအကြီးအောင်မြင်ချက်ကြောင့်နေပြီးဖြစ်ပါတယ်။အောင်မြင်မှုအတွက်ဖြစ်တတ်နေရတဲ့အခက်အခဲတွေကိုလေ့ကျင့်တဲ့အခါအခက်အခဲဆိုတာတော့ရှိနေမှာပဲ။အဓိကအောင်မြင်စွာကျော်လွှားနိုင်ဖို့ပါ။ဘဝမှာအမှတ်မထင်စီးကျိုးရောဂါရခဲ့တယ်။ဒါကိုရင်ဆိုင်မှုအတွက်ကျွန်တော်တင့်တင့်နဲ့အစားအစာတွေစားတယ်၊လေ့ကျင့်ခန်းတွေလုပ်တယ်။မိသားစုရဲ့နှွေးထွေးမှုကလည်းစိတ်ခွန်အားတစ်ခုပါပဲ။တဘာဝချုံမင်းနဲ့အရာတာကိုပေးစွမ်းတဲ့ Naturally Better ဟာလည်းကျွန်တော်ကိုပိုကောင်းတဲ့နေ့တွေစီပြန်လည်ဖို့အတွက်ပံ့ပိုးပေးခဲ့ပါတယ်။စီယိုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လူနာတယောက်ကလူတယောက်ကစီယိုသူယိုယောက်ကရှိပြီလို့ပြောလိုက်တဲ့ချိန်မှာပထမဆုံးကအဲ့ဒီလူနာရဲ့ဖြစ်သွားတဲ့စိတ်ဖြစ်စဉ်ကိုကျွန်တော်ကနည်းနည်းသိဖို့လိုတယ်။လူနာကဆက်ပြီးတော့စီယိုသူယိုရှိတယ်လို့ပြောရင်ဟာငါမှလည်းမျိုးရုံးမရှိဘူး။တခါမှလည်းငါဘာမှလည်းမဖြစ်ဘူး။ငါလည်းကြမ်းမှနေတာစီယိုသူယိုယောက်ကမဟုတ်နိုင်ပါဘူးဆိုပြီးတော့ stage of denial ငြင်းကန်တယ်ကိုယ်စိတ်ကလက်မခံနိုင်ဘူးပထမဆုံးစဖြစ်ကြစားမှာမဖြစ်နိုင်ဘူးသွေးကြုံမားတာပဲနေမှာပေါ့ငါတခါနေတခါပြန်ဖောက်ကြည့်ဦးမယ်ပထမဆုံးစိတ်ကဒီလိုမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်ဖြစ်လာပြီးတဲ့အခါကျတော့ဒုတိယဆင့်ကျတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့အင်းအခါကလည်းဖောက်ပြီးသွေးကြုံကဖောက်တာဟုတ်တာပေါ့ငါဘွားတော့သွားပါပြီအစားတွေလည်းရှောင်အောင်တော့မယ်လူစင်နဲ့မမီဖြစ်တော့မယ်ငါဘွားကြီးတော့နေစရာလည်းမရှိတော့ဘူးဩတည်တော်မှတည်ဩကောင်းတည်ပေါ့နော်အဲdepression နောက်တစ်ဆင့်စိတ်ဓာတ်ကျသွားတယ်အဲ့တော့အစားတောက်တွေရှောင်တယ်ဒါပေမဲ့ရှောင်တဲ့အစားတောက်ကကျွန်တော်ပြောသူမျိုးနီးလည်းမမှန်ဘူးဆေးတွေပျောက်တယ်တို့ကကျွန်တော်ဆေးမိလူတွေနဲ့တောက်နေတယ်အဲ့တော့မမှန်ဘူးမမှန်တဲ့အခါကျတော့သူ့ကျွတ်တက်ကလူတလောက်လည်းထိမ့်သိမှုမကောင်းအဲ့ခါကျတော့လူက stage of aggression ဟမ်ဆေးတွေတောက်တယ်အစားတွေလည်းရှောင်တယ်အဲ့ရတဲ့ဆေးတွေလည်းမကောင်းအလကားပါကွာသူတို့ပြောစကားနားထောင်နေလို့မလိုပါဘူးstage of aggression ဖြစ်လာတယ်အဲ့ခါကြတဲ့ခါကျဘာလို့တော့ရှောင်နေလဲအပူပါပဲကွာမရှောင်ဘူးငါစားကျင်တာစားမယ်ကွာလူဆိုတာတေတနေမွတ်တနေပဲတေတော့ဘာဖြစ်လဲကွာဟောစားစားတဲ့ခါကျတော့ခြေတော်တွေထုံလာတယ်ကျင်းလာတယ်နော်လူကခန်းတိုင်းလှုပ်ရှားတယ်အခုလှုပ်ရှားရတဲ့နေလာတယ်ဟောငါမှသားသမီးတွေသမီးလေးရလဲအခုမှကြောင်းကိုတန်းမရှိသေးတယ်သားလေးရလဲအခုမှတက်ကူပေါ်ထွန်းနေရှိသေးတယ်ငါမိမလဲနော်တိတ်ပြီးတော့စီးပွားရေးလည်းမရှာတတ်ဘူးငါလာမရှိတော့ငါမိသားစုတော့ဒုက္ခရောက်အောင်ကြီးရဲ့မဖြစ်သေးပါဘူးကွာငါတော့ပြန်ပြီးတော့လိန်မာမဖြစ်မယ်အဲအဲ့တော့စီချိုသူချို stage of acceptance အဲ့ချိန်ကျတော့စီချိုသူချို့ရှိတယ်ဆိုတာကိုလက်ခံတယ်လက်ခံပြီးတော့ငါတော့လိန်လိန်မာနေမဖြစ်မယ်ငါတော့လိန်လိန်မာနေမဖြစ်မယ်တကြွနားလဲတဲ့ဆရာဝန်နဲ့ပြမဖြစ်မယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့ချိန်ကျတော့မှဆရာဝန်ကိုတေချာပြပြီးတော့တေချေကုတာမျိုးအဲ့ stage တွေကအများစုဖြတ်သန်းသွားတဲ့အခြေအနေကြီးကျွသွေးကျွယောဂလို့စပြီးပြောလိုက်လို့ဆိုရင်စပြီးတော့လက်မခံနိုင်ဘူးငင်းဆန်တယ်စိတ်တက်ကြတယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ဆိုရင်ပြန်ပြီးတော့ rejection လုပ်တယ်နောက်ပြီးတော့မှပြန်ပြီးတော့လိမ်မာသွားပြီးတော့လက်ခံတဲ့အဆင့်လူတိုင်းကဖြတ်သန်းသွားနိုင်တယ်ပေါ့တောင်းနဲ့တောက်တော့မတူဘူးပေါ့ကျွန်တော်ရေဝူရောက်ဆောင်ပြီးတော့ပြောတာဒါကြီးကျွသွေးကျွယောဂမှာဖြစ်လာတဲ့အခြေအနေအဲ့တော့ကြီးကျွသွေးကျွယောဂကသွေးကျွယောဂဖြစ်ပြီဆိုရင်တဲ့60ရာခိုင်နှုန်းက stage show ကျွန်တော် DDS Diabetes Distress Syndrome မကျင်နဲ့ဘူးမကျင်နဲ့ဘူးလောကကြီးကိုမကျင်နဲ့ဘူးဘာလို့မကျင်နဲ့ဆိုတော့မကျင်နဲ့ဘူးလေကျင်နဲ့စရာမဖြစ်တာမှသူများတွေကစားတယ်ဓမ္မတော်သူများစားတယ်ကိုကမစားဘူးသူများတွေကစိတ်နှလုံးသားသီးစားတယ်ငါမစားဘူးသူများတွေကအိုက်ကျူနေစားတယ်ငါမစားချေကိုမကျင်နဲ့ဘူးဘယ်သူ့ကိုမကျင်နဲ့အပန်းလည်းမသိဘူးအဲ့မစားနဲ့လို့ပြောတဲ့ဆရာကြီးကိုပဲထားပြီးရဲရမလားအော်ကိုကိုပဲရိုက်ရမလားမကြည်ကုန်မကြည်နိုင်ဘူးအဲ့ဒါကို diabetes distress syndrome လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါရဲ့အပြင်းထန်ကလူတရာမှာ60ရာခိုင်နှုန်းအဲ့ stage ရှိတတ်တယ်တဲ့ရှိတတ်တယ်အဲ့ဒါတည်းပို့ပြီးတော့ဆိုးတာကတော့ငါဘွားကြီးကတော့ဆိုးပါပြီဆိုတော့ပြောတယ် depression ရခဲ့တယ်စိတ်ဓာတ်ကျခဲ့တယ်စိတ်က40ရာခိုင်နှုန်းရေရှည်မှာစိတ်ယောဂမှာ depression တွေရသွားတတ်တယ်တဲ့စိတ်ဓာတ်ကျပြီးတော့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဆရာဝန်ကုသနေတော့ဆရာဝန်များသည်ဆရာဝန်ရဲ့လူနာရဲ့စိတ်ကြောင်းလင်းမှုအခြေအနေဘယ်လိုအခြေအမှရှိသလဲဆိုတော့စမ်းစစ်
Lila, tungta tapu luna ni segabio ini, alah jono sumpia tapu sura. Tasya awuni baga. Luna baga le, belu cini masih le sura aku, gua biang biro, gua ikut biang sanse tapu sura. Alah, siyo tuju yoga, macam si le cawun le ma, si dia cian di jene pare. Tapi soin lomiro anxiety, si toga ni jauh ni dah le pare. Alah, aje ji alah, hura pada mian bibi, no menerli. Tomni ta cara mandiri cara, no seinalung tu yang mungkin jenah lain, si jo tu jo yoga tu, tenyo tu seitaap jete, okay, beli mana mampir cembu, tu bawa tu kangkang yang jang dia ya, pelari, bora bawa tu, pelari soye no, balum le soro, ngadi kangsung ni ne, pelajaran le le siang ni ti cap jam eh, tu jo le seita, tu jo le time tau me, jo le time ni me soye. Shijo tujo shido nyale, sadao tujo shaondo nyale, siwa tao do nyale, fruitful life, acho shido life, acho shido boa, gu lugaon taimen ni tain nai na, pietetua, nga shijo yoga pietetua, show mo daba ukoa. There's always downside and upside of the story. Pieta na tingu pietla viso, miyana kaone peka shido, ma kaone peka le shide, chano shima labia le lunare, cho koze li, puri, tujo shisane cha, siya, Jangan lantai malai, jangan tadi jual diri, jangan siap jual siapa yang lapar, nampak orang nasi jual ni, jangan agak ni ada share ni le, jangan tengah jenis ni, siap jual macam siap jual, tuan jual macam siap jual, tuan tetap siap jual ni agam cakap agam ini saja. This is the truth, ada aman dia ber. Siap tujuh yoga siri, aku acceptance biar lakukan lagi aje ima, lakukan lagi biro, no yonadi, no yonadi to mana dikara, tengah orang tu mana, orang mana tengah me, ngah. Kudaan muzium elis, memang kan kudaan ni deh. Sejarah tapi kudaan ni deh luar. Memang siang wujud tu apa deh? Siang wujud check dulu deh. Gua asal memang siang wujud deh. No mada ini siang wujud dari bilai ni memang siang wujud deh. Siulah memang tau wujud deh. Biye tuh dua si la, tuh si mian la, tuh di mana bahagian le muzium deh ulah kau ni deh tuh. Yoga siro seta ni ada ni ale, asal siang ni ada ni ale. Adi luar ni yoga lama masih usul deh luar deh pun ada si deh. Dah ud di mana itu ramu kapal malay di itu le. Ero kau ne upside of the story, kau ne pegaroh siyo tujuh yoga siyo tu luar pobiro cemai ini ni ni orang ni thay cuza atomu leji ne pobiro apa lagi lo pobiro ada si la le. Maka kau ne haro cora tu trade off, no cora siang deh na siang biro sedar le tu pasang kau na daro maka kau ne pergi la. Ero cenderung ini segelung belut ha malay lu join lo sedar le macamane. Sejale anxiety, tayleb sejibuane. Tapi lo, yakin sejile bawang lo macam mana dipjema, pjemni bene. Betul malay pjemni bene, no. Takaja lo, memang kengah mes sejari tapi lo. Tanenya stress free period. Sejtoga yakin stress lo korang, sejpizi jin nenanya neo. Kau aku mes sejleu, tengjau mitai, akangzon nace ni bawa. Ero pjeda le cini lo, lakam bua. Akan tu nak cini bahaya le. Stress tu nenek ni neo, si busy je neo. Stress ni halus ni tujuh ribu je. Luna ya tujuh labiar le. Labiar le cina tujuh ribu ni le. Tujuh ribu le cina. Siapa? Si busy tujuh ribu lah. Si busy na tujuh ribu le. Cuma ingat orang akan siapa itu tujuh cawu tujuh ribu dah. Ajaran lagi dia kan soal tu. Si busy le belu cina si busy le sura. Karena korang mah hormon ni pion le tua la. Ayam pientan do CPZ mu pima tu jodih. Taman tadi sokali na taman le CPZ ni dah nero. Elok tu jom biau. Tu itu ni macam tu. Tu itu ima kau. Di leh jauh leh jauh. Singa jauh leh. Dying leh lalu na tu ya tu ni leh. Ima dah leh kau ni leh. Tu jua leh. Makau ni usuh ye. CPZ leh uru taman tu apa ni? Ngasama leh ube leh tu apa biro. Xiangji dah kau so. Kau so. No, elok sudah sekarang biar biar ini no. Kau sejati mah belu cini si le, kau aku biar santai jiwa. Ngasih dia dia macam ni lah. Ngasih dia macam yang tu ni tu lah. Oh, dah mampu macam ni dah dia macam ni tu lah. Elok tu ini no. Siang ini piada bulu lulu. Siang ini pesta macam si le, tak mampu lulu. Tak saya si belu yar le. Sekarang biar biar, jangan sekarang biar biar. Mian dah biar jangan behavior tu le biar. Jangan tadi macam sekali biar biar. Aisyah itu pisau. No behavior terapi, no psycho terapi, jono pilih pilih siapa le. Eh, ada yang tak sura lusu ye, no sejama ye, tuku siapa le? Juru biara mau, no juru biara mau. Sejama tapi yang ada juru ni biro siapa biar itu mau. Soalnya sejke luar dosi wa mian tahu. Adika sejina usia pun semua balas, so nace. Siapa tujuh lunari? Wenya cakap.
Aima, see you on the sign, the six on the sign. Now to go, see you to you, Luna. Never aim of you. Aim of you, Ella Sora, sing the sign. Ella, say that go, Tadao, go a goo, say to it, Nalong to it, my own level, Nibido, Pierre Hau, Laka Vido, Akonu Piame, Josavi, Nidemade, General Nine, Di Maro, Tamaludoga, Dilabo, Chiamini, Dazin, Chiamini, General, the new Dilabaga, in depth, General Joma Bono, Tamekara, Russia, Siam, Miazu, Di Mario. นี่น่ะတော့မဟုတ်ဘူးအဲ့လောက်တိကိုမတိဘူးအဲ့လောက်တိကိုမတော်ဘူးဖြစ်နေတယ်ကျွန်တော်ရှင်းဆရာဝန်လေးเนาะအဲ့ဒါဆိုရင်တော့မီးတဲ့မီးကုန်းနဲ့ဖြေးတာကိုကန့်ညီမှုရှိမရှိနဲ့ကျင်းနှံမှုရှိမရှိဗာမြတ်ထပ်ပြီးတည်ကျင်နေပါတယ်လို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာကြီးခင်ဗျာ CFM caring for well-being